أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara, inchallahu, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo wawɗo seniiɗo mo ronkataa, wi'eteeɗo Allah mo maraa ɗimmo, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow e sahaabaaɓe makko. Haray en yettay Allah, en weltanike mo, tawnuɗo en hannde ñalaande 2 suumayee e hitaande 2024. E fotti ka juulirde meɗen ɗo Masjidu Bilal fii alluwal suumayee ko woowi kon. Toriki Allah yo Allah okku en baraaji ɗin. Haray ko mi anndintinta ɗo, haray ko toɓɓe nayi, inchallahu, en alaa e juutinde. En alaa e juutinde, inchallahu, tongita jamaa on. Haray ko adii kon, Haray ko adii kon tawo, no mi wi'iri non, ko yettugol Allah, jarna mo e dow neemaaji ko o neemini en kon. No tawa e neema ɓurɗo mawnude ko o neemini en, neema Lislaam, wonugol julɗo. Sa finii a tawii ko a julɗo, anndu haray ɗun ko neema. Yetten mo kadi o tawnii en suumayee. Woodii ɗoo neeniraaɓe meɗen e baabiraaɓe meɗen, hari suumayee on luttaa ɓuri lebbi ɗiɗi, afwan, balɗe ɗiɗi, Allah subhanahu wa ta'ala on ƴettiti ɓe. Jooni non, yewtere ko mi yewtata kon no woodi piiji nayi. Sa waɗii ɗun ɗon e nder lewru suumayee ɗoo, Allah yaafoto ma bakkaatuuji ma denndaangal ko ardinɗaa kon. Si wonaa bakkaatuuji jeeɗiɗi no ton, si tawi hara hiɗa faggitii ɗi. Piiji nayi, sa wakkilike a waɗii ɗi ka nder lewru suumayee, Allah yaafoto ma bakkaatuuji ma ko ardinɗaa kon, si wonaa bakkaatuuji jeeɗiɗi halkooji ɗin. Ado mi ƴettude piiji ɗin nayi, mi wowla bakkaatuuji jeeɗiɗi halkayɗi ɗin taw. Ɗin ɗon mo maydii e majji, haray o maydii e bakkaatu halkayɗo. E nder ɗin ɗon jeeɗiɗi, arano on mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ko ashirku billahi, ko sirkangol Allah. Ko ɗii ɗoo ɓe maakunoo, ijtanibu, mi torike on woɗɗitee, as-sab'ul mubiqat, bakkaatuuji jeeɗiɗi halkayɗi ɗin. Sahaabaaɓe lannditi, "Wa ma hunna ya Rasulallah?" Ko honɗi woni ɗin, ko ayyo Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam? Nelaaɗo maaki, goo on ko sirkangol Allah. Façon no on tigi sirkiri wo, ko ndaaro yahuɗaa, ko lekki arsike, ko lekki kata, ko lekki hijaabu, no naadirɗaa ɗon wo, ko biiniri nasi, ko piɓol, ko talkuru, kala ko lootiɗaa, hoolorɗaa ɗun ɗon, accuɗaa Allah, haray a sirkanii Allah. Allah non inni, "Wa man yushrik billah," kala sirkanɗo Allah, "faqad harrama Allahu alayhi aljanna." Haray Allah harminanii mo aljanna. "Wa ma'wahu nnar," werde makko nden ka yiite jahannam. "Wa ma lizzalimina min ansar." Kala tooñayɓe sirkana Allah, ɓe maraa ko walla ɓe. Oo ɗoo woni aran. Duuɓi 13 ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waajii ɗin fow e nder Makka, ko ɓe liti kon fow ko fii wata Allah sirkane, fii yo Allah gooto rewe. Annabi Nuuhu alayhi salam, o nodduno yimɓe makko ɓen duuɓi 1000, maa ko ɗun duuɓi 50, ko fii yo Allah gooto rewe, hara o kafidaaka. Ko ɗun wata shirku waɗe. Ko ɓuri hulɓinaade kon fow e bakkaatuuji ɗin fow ko shirku. Sheikh Luqman alayhi salam, ɓay o ɓannii ɓiɗɗo makko on himo waajaade mo, tawi mawɗo on hewtii hannde kadi ka ngurndan makko sakkitiiɗan. O inni, "Ya bunayya," ko ayyo ɓinngel am, "la tushrik billah." Mi torike ma, mi jeejii ma, wata sirkan Allah. "Inna shirka la zulmun azim." Mi woodii ko ko wi'etee shirku, wo ɗun ko bakkaatu mawnuɗo non. Ko honɗun wi'etee shirku? Fii en faamu. Hara si mi wowlii ngal misal ɗoo, mo bee men anndi ko woni shirku. Gooto e men sikkitaaki si tawii ko Allah tun woni ko tagi en. Mo bee no anndi ɗun. Ɗon yeddondiraaka few, enen julɓe hiɗen anndi ko Allah pellet woni ko tagi en. Jooni non, si a yehii haa neɗɗo on o helli faama, o hewtii resugol, yahaa ƴamoyaa jiwo. Si a ƴamii haa a gaynii teŋaa, ɓe okkii ma a jombii, ɓe inna oo ɗoo ko jombajjo. Ila hannde ko kaariijo tun heerori oo ɗoo. Oo sonnaajo ɗoo ko oo gorko ɗoo tun woni ko daganii. Oo sonnaajo ɗoo konngol ko dogata e hoore makko ko konngol moodi makko. Ɓe innii mo jombajjo, o wonii jon aaden gooto. Naa neene makko, naa baaba makko, naa kotoo makko, naa kaawu makko, naa yaaye, naa miñan. Ɓen non fof haanaa hannde kadi wowlugol e hoore makko si wonaa moodi makko. Jooni non on ɗon ko an innori mo, ko ɓeyngu kaari nii, ko ɓeyngu kaari nii, ko sonnaajo kaariijo on nii. Foppo anndii ɗun non officialisaama hannde kadi dewgal humaama. Wo ko hombo e meɗen no yiɗi yalta haa gayna yaha golle, arta tawa on sonnaajo mo innorɗaa ɗon an tun, himo waalodi e gorko ka danki? Ko hombo e meɗen yiɗi? Jawaabu on ko hay gooto yiɗaa. Ka faalaaka non goɗɗo kafide e on ɗon, ko ɗon Alla kadi woni o faalaaka, o tagii ma kanko tun, yaa bakindir mo e goɗɗun goo ka rewgol mo. Yo Alla dande en bone shirku. Ko ɗon woni aranun kun. Ɗiɗi on ko assihiru, mbileyaagal, ka halkay ɗiɗi. Mbile, ñaawoore mbile ko taƴugol daande nden few, ko ɗun woni ñaawoore maɓɓe ka Lislaam. Haddu sahir ko darbatun bis sayf. Si tawi ko Lislaam, so jaɓaali tuubugol rutto yilto, haray ko ɗun. Alaa ko hulɓinii soɓi ɓuri ko ko wi'etee ndure. So a yii goɗɗo hino waɗa ndureyaagal, a yii aaden soɓuɗo. So a yii goɗɗo no waɗa ndureyaagal, a yii gollidayɗo e jinna. So a yii goɗɗo no waɗa ndureyaagal, a yii neɗɗo shirkoowo, a yii neɗɗo tuunuɗo. Ko ko wi'etee ndureyaagal. Goɗɗun ngon non ton Allah subhanahu wa ta'ala no jarriboo ɓe, ɓe wowla goɗɗun waɗa, maa ɓe waɗa goɗɗun tun, ɓe wowla goɗɗun laatora non kadi. Kono non ko fii ka o nanngiroya ɓe. Ko ɗun non woni ɗiɗaɓun ɗun. Tammun ɗun ko qatlu nafsi, ko ittugol wonkii. Ka nder Lislaamu fow, ka Lislaamu yaani yo wonkii itte ko nokkeeli tati. Si tawi goɗɗo hara himo jombi, maa mo jomba, o waɗii jeeno, o qirritike jeeno ngon, maa daliili heɓike, oo ɗoo ko yo ware. Oo ɗoo ko yo ware. Si neɗɗo kadi o sanzii diina makko kan, o yaltii ka Lislaam, o jokkoyii diina goo hara hinaa Lislaam, ko yo jeeje fii yo tuubu o ruttoo. Si tawii o jaɓaali few, luttitanii mo, haray oo ɗoo kadi ko yo ware. Oo ɗoo. Tammo e ɓee ɗoo kadi wareteeɓe ɓen ko hombo? Assayyibu zani. Neɗɗo jombuɗo si jeeni, maa ɗun goɗɗo si tawii jooni o qirritike jinaa on, maa ɗun kadi si goɗɗo tewike pas ittii wonkii. O tewo pas o wara goɗɗo. Waranaaɓe ɓen ronka yaafagol, ɓe inna men alaa yaafaade, haray kan kadi ko yo warte. Mi fullitoo, jombuɗo maa jombaaɗo si waɗii jeeno, goɗɗo so yaltii ka diina makko Lislaam, tammun ɗun kan si goɗɗo tewike pas warii. Ɓee ɗoo haray ko ɓe ware. Si naa ɓee ɗoo haray hibbugol ƴiiƴan julɗo haray hino harmi. Ko hikkii ɗon ko wi'etee kon aklu riba, ñaamugol riba. Ko wuuruɗen kon fewndo ɗoo hannde. Ko jaalii kon hannde tawata yiɗuɗaa a yiɗaa a ukkoto e riba. Neɗɗo gooto ñaamuɗo mbuuɗu gooto riba, hara hiɗa anndi ko riba. Neɗɗo yottiiɗo e yumma muuɗum, sitta on bakkaatu ɗon e ñaamuɗo riba, hara no anndi ko riba. Ko oo ɗoo woni no tawaa e nayaɓo e halkayɗi ɗin. Jowi on, aklu maalil yatiimi, ñaamugol jawdi alyatiima. Alla no inni yimɓe ñaamayɓe jawdi alyatiima ɓe, yo ɓe anndu ko ɓe woni e ñaamude, ɓe naada e nder deedi maɓɓe, ko yiite jahannama. Ɓe yiltoo kay, ɓe naatoya kadi yiite jahannama. Jeego on e halkayɗi ɗin, ko tawata ɗiɗi wowleten ɗaa jooni, yaafotaako ɗun ɗoo, ko dogugol ñande hare hakkunde julɓe e heeferɓe, gere on wula tun tawaa ɗoo pellet, a warete jooni, on tigi waɗa paɗal. Jeɗɗi on e sakkitoron kun, ko tewagol pas tooña ɓeyngu mun, maa tooña moodi mun, tooñira mo jeeno. Tuumugol mo. A tawi himo jogii telefon, himo winnda message, jiijoɗaa sanko ɗun. O noddindiri e goɗɗo, hito ngon nanndaniima e hito gorko, a anndaa ko hito, sikkaa ko ɗun. Ka tuumuɗaa mo ɗon fodde a wowlaali, haray hiɗa e jam. Kono ka wowluɗaa woo ko imma winnde e hoore maa, maa ɗun haray hannde kadi a meemii ndimankaaku makko ngun. Ɗii bakkaatuuji ɗoo jeɗɗi, ko ɗii ɗoo Nelaaɗo sallam maakunoo, yo en woɗɗito. Jooni non, dars meɗen on, Piiji nayi tawata hiɗi weli fii. Hiɗen e nder majji, ko wattangol hakkil tun e majji, fii yo Allah yaafo ma bakkaatuuji ɗi ardinɗaa ɗin. Go'o, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Man saama Ramadan," wonɗo wo hoorɗo lewru suumayee, "iimaanan," wondude e gomɗinal, hiɗa gomɗini wondema woorugol ngol ko farilla. "Wahtisaaban," e fii ya heɓu baraaji ɗin kadi ka Allah, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Haray bakkaatuuji maa ɗin fow yaafaama. Hoorugol ngol non no jogii fasonji buy no hoorirtee. Naa reedu ndun tun woni ko hoorata, wona mi alaa e ñaamude, mi alaa e yarude, mi alaa e rendude. Ɗun ɗon tun yonataa. Si a hoori hara ko korka jaɓaaka kan, korka tawata bakkaatuuji maa ɗin ɗi yaafete, a hooray, a ñaamataa, a yarataa, a rendataa. Jogande ma ka fajiri on feeri haa ka naange ngen muti. Woni go'o. Ɗiɗi, gite maa ɗen kadi ɗe hoora. Ɗe ndaarataa hay e huunde ko tawata Alla yiɗaa yarlaaki. Tati, noppi maa ɗin kadi ɗi hoora. Ɗi heɗotaako hay e huunde ko tawata Alla yiɗaa yarlaaki. Nayi, juuɗe ɗen ɗe hoora, ɗe memataa hay e huunde ko tawata Alla yiɗaa yarlaaki. Jowi, koyɗe maa ɗen kadi ɗe hoora, tawata ɗe yahataa hay e nokku tawata ka Alla yiɗaa yarlaaki. Si tawii ɗii ɗoo fow hoori, wonii ɗii jowi ɗoo, jeegaɓun ɗun kadi, ɗenngal ngal, ngal hoora, ngal wowlataa fenaande, ngal seeditotaaka fenaande. Si ɗii sartiiji jeeɗiɗi ɗoo timmii, haray on tigi o wonii hooruɗo, Alla yaafoto mo bakkaatuuji makko ɗi o ardini ɗin. Ko kun ɗoo woni aranun kun. Ɗiɗi, man qaama Ramadan, kala on dariiɗo naafi lewru suumayee ndun, iimaanan, wondude e gomɗinal, naane ɗaa ko hoorugol ngol. A hoorii ñalorma, yiltoɗaa jemma kadi naafaa. Hara ɗa gomɗini, ɗaɓɓugol baraaji ɗin ka Alla kadi, wo ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Alla yaafoto ma bakkaatuuji maa ɗi ardinɗaa ɗin. Naafugol ɓaawo imaamu, lewru suumayee ndun, jogande ma ka ndu fuɗɗi haa lannoya. Hiɗa waawi wonde hara a heɓaali fow ɓaawo imaamu on, kono a naafay. On anndi julde fow julde, kala ko wonaa juuleede kon, ko ɓuri moƴƴude e juulugol ka suudu si wonaa waqtuuji farilla ɗin. Subaka, fanaa, alansara, futuro, geeƴe. Ɗii ɗoo ka juulirte. Amma naafilooji ɗin fow, baraaji mun ko ɓuri moƴƴude ka suudu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wota on waɗu cuuɗi mooɗon ɗin wano wa berɗe, hara ton juulataake." Si tawii non on tii ngaameelo heɓay mo, a arii ka juulirde a naafii, fa biha wa ni'ma. No woodi woɓɓe ɗoo, so on wattanii hakkil, geeƴe ɗen salminte tun, ɓe yalta. Naafii dey haray ɓe ronku. Ko yaltini ɓe kamɓe ka suudu ɓe naafoyta. Go'o. Woɓɓe kadi sonnaaɓe ɓen, kamɓe juulugol maɓɓe ngol fow ko ɓuri moƴƴande ɓe ka nder suudu. Juulugol sonnaajo ka chambre makko, o ɓuri jogaade baraaji e dii ka salon. O juulude ka salon, ko ɗon ɓuri jogaade baraaji e dii o arde ka jaami'u. Tentinii non enen alhaali meɗen on no fewndori fewndo ɗoo ni, juulirde meɗen nden ɗoo ko naatirgal gootal, yaltirgal gootal. Ɗoo hara nun, hara hiɓe jaɓaynoo nun. Kono mi alaa lannditaade ɗon, on faamii ko lutti kon, kono ɓe jaɓataa. Haa alhaaliiji ɗin ɗi sansa. Ko ɓuri e moƴƴude ko ton. Fii honɗun? Jillondiral ngal hino woodi, kono fewndo en maraa choix, ko nii Alla addiri fewndo ɗoo. Kono si tawii alhaali goo hino woodi no gerdetee, haray ko on ɓuri e moƴƴude. Jooni non, si tawii a hoorii, a yaafaama bakkaatu. Si tawii a naafii, a yaafaama bakkaatuuji maa ɗi ardinɗaa ɗin. Kala sunna gooto mo waɗuɗaa ka nder lewru suumayee ɗoo, Alla winnante baraaji wa si tawii ko farilla timmuɗo waɗɗaa hara naa e nder lewru suumayee. Sa waɗii farilla gooto ka nder lewru suumayee ɗoo, Alla winnante baraaji wa si a waɗii farillaaji 70. Wano tottirɗen ɗoo nii alansara on ɗoo, yo Alla jaɓan en. Ko a winnante baraaji wa si tawii ko alansaraaji 70 waɗɗaa. Ɓay ko lewru suumayee nii. Jooni non, sa naatii ɗoo kadi a ruƴƴi, ko naatataa ruƴƴaa kon, ado waqtuuji ɗin, a winnante baraaji wa si tawii ko waqtu farilla juuluɗaa. Kala sunna mo waɗɗaa e nder nduu lewru. Ko ɗun si tawata ɓe inni jooni hayrii perdi, kala mo suumayee ari haa ndu yehi, hara ɗa luttidi e bakkaatu. No waɗi nokku dambuɗe buy, ka bakkaatuuji maa waate yaaforeede. Si tawii an a alaa hettaade sabu golle ɗen, argol heɓugol julde jamaa, awa wurnitu ka suudu. Si tawii hiɗa arde julde jamaa, ɗun non waawaali ma newanaade, awa ittu sadaka. Sa maraa ko ittataa sadaka kon, awa aro moy layɓanaa wonɓe e hoorude ɓen ɓuraaɓe baraaji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo sayyidul qawmi ko khadimuhum. Wo koohoo yimɓe ɓen, ɓurɗo teddude e yimɓe ɓen, ko on wonɗo e kurkanaade ɓe, ko on wonɗo e yanganaade ɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si gaynaama hunteede ka juulirde meɗen dow to, tuuri lutti, futti lutti, ndappa lutti, ɗun ɗoo fappu lutti, fow cooko cakannaama. Hara mo bee gayni hannde kadi ronkude, ko faalaa woo ko no hewtoroya salligo yaha naafe. Ɓee musiɓɓe meɗen darotooɓe ɗon, sennindira ɗun fappu tiriya haa moƴƴa, waɗa e saakuuji haa gayni, yaha wonde hara hay ndiyan wulɗan alaa ka layɓetee ton. Ɓe layɓa ɗun ɗon fop kumbe, ɓe watta poubelle, wonta poubelle, wona poubelle. Ƴettude fii kon, kamɓe ko ɗun ɗon woni ko ɓe waɗani en. Baraaji ɓee ɗoo ko anndi o ko Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e jonti. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe yaltiduno e sahaabaaɓe ɓen, tawi ɓe yehi seteyaagal. Ɓe yahoyi non haa ɓe woɗɗoyi moƴƴa. Tawi non hiɓe yooɓinoo ko dammol. Yehi non haa tawi hannde kadi ɓe welaama, ɓe halli jooni yo ɓe ndaaru ka ɓe fowto, no ɓe defira kol dammol ɗon, ɓe waɗa soƴƴaari maa hiraande. Ɓe yi jooni ko honno senndirten golle ɗen? Tawi non sahaabaaɓe ɓen ko ɓe tato wondude e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Oɗa inni min, mi hirsay dammol ngol. Oɗa inni min, mi huttay. Oɗa inni min, mi defanay en dammol. Kamɓe ɓe teenoyay leɗɗe ɗen. Sahaabaaɓe ɓen tato ɓe ndaarindiri. Ɓe inni, "Enen ɗoo ko enen jottoo ɗoo, jooni Nelaaɗo naata e nde buruure ɗoo, foro farannagol ɗoo fii no leɗɗe heɓora." Ɓe faalaa sansugol, Nelaaɗo inni laa. Mo bee mon ƴettii ko tawata no waalanii ɗun kon ka ɓernde, ko weli ɗun kon, ko lutti kon min kadi mi ƴettii kun ɗon. Nelaaɗo wakkitii dolokke on haa moƴƴi, naati e buruure nden, foro farannii ton haa teenoyi leɗɗe, heli soppi, addi dammol ngol, ngol defaa. Ɗun ɗoo fow ko holli kadi ko tippitaare wonande ɓurɗo moƴƴude tageefo kon, sallallahu alayhi wa sallam. Yanganagol yimɓe ɓen no wondi e baraaji. Wo khayrun naasi, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fuu, ko anfa'uhum linnaasi, ko ɓurɗo ɓe nafude. Nii nii a aray tawa wonde juulirde no aspira, no parfuma haa moƴƴi, hara nder gaa no uuri no foti, hay juulgol ngol welete. Ko goɗɗo doo waɗi ɗum. Yaha ka toilette ki ley gaa, tawa ɗum no loota haa laaɓi pos. Sa naati sago ma déjà wona ya yaltu, hakke ko foti. Ko goɗɗo doo waɗi ɗum. Goɗɗo addi papier on, goɗɗo addi sabunde nden, goɗɗo addi raclette ji ɗin, goɗɗo kadi gollitiri doole muɗum ɗen hannde kadi laɓɓini ɗum non kadi. Ko ɓe ɓuri jogaade mo. Hara hay a anndataa ko hombo waɗi. Yo Allah yoɓu wonɓe waɗde ɓen ko ɓuri moƴƴude e jonti. Anndi ton laɓɓingol juulirde, dankagol suudu Allah, ɗum ko welu ɓernde, yonii du'a. Ɓe maakay kadi, wo kuddi kadi, yonii ɓettu ɓernde. Yonii hay so tigi innaade yo Allah waɗu ɗum ɗo, yo Allah waɗu ɗum ɗo, ko ɓernde metti kon tun hara yonii hannde kadi. Jooni non ka naafugol ɗoo, ko ɗum ɗum woni nafoore nden ɗon. Si a hoorii, a yaafaama bakkaatu. Si a yiltike kadi a naafii, a yaafaama bakkaatuuji maa ɗi ardini ɗin. Tammun kun ɗon ko gootum, wakkilagol kadi haa gaynida e imaamu naafe ɗen kadi. Ɗum ɗon kadi Allah yaafike ma bakkaatuuji maa ɗin. Ko tawata welanaa fii woɓɓe. Ka juuli darɗe ɗiɗi, inna mi ronkii, mi daway. Lebbi 11 hiɗa dawude golle. Wakkilo nduu ɗoo letta wonkiihun maa kun e nder dewal. Kun sonjoo e nder dewal. Soƴƴoɗaa e nder dewal. Weeleɗaa e nder dewal. Tampaa e nder dewal. Hiɗa wallini ka ɗaanetee, musiɗɗo. Wallinɗo gaburu maayay. Nii nii woɓɓe ila waawi waɗiino duuɓi guluuje ɗi, 2000 ans, hiɓe waali, hiɓe habbi. Diwɓi guluuje ɗiɗi, hara ɓe ila ɓe maayi, hiɓe waali habbi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, ɓe ɓurnii duuɓi 1400 ila ɓe wallinaa e nder leydi, hiɓe waali, darngal no habba. Ko arata ɗoo lewru wooturu, imaamu on ɗoo jogande maka geeƴe ɗen fuɗɗa. Haa naafiila ngol lannoya, safi witir lanna few. Sa chronométrie ko leere gooto. Pet. Haray lanni. Kono hara hay on leer ɗon hino neeɓan ma. Ɓay ɗoo ko dewal. Kono wallaahi hiɗa waawi jooɗaade ɓaawo kun téléphone mum Facebook ɗoo. Tappa ɗon leereeji ɗiɗi hara haaɓaari. Match de football hino zuude hara ko fotuɗo net. Final Coupe du Monde, ma Champions League, ma Coupe d'Afrique, ma Coupe d'Europe. Hara ko équipe njani ɗin fotti. A inay sago an no woyana yo match lannu. Hakke ko foti. Kono non ɗoo sago maa ko yo imaamu on lannu heña, an hettoɗaa hannde kadi. Hara kay sa hettike ɗon, a yahataa kadi ka Alla yiɗi yarli. Ko yaltugol tun yaha daroo kadi e wowlugol. Hawnaaki no gasa yeru baraaji hoy koy heɓuɗaa koy gaa, ko koy koy yahataa bonnoyaa ka yaasi kadi e ño'ugol. Haray ko honɗum hawjannoɗaa yaltugol? Si tawii non hiɗa ka nder juulirde gaa, fodde hiɗa gaa, ko hombo won maa du'anaade? Ko malaykaaɓe ɓen. Ɓe ñaamataa, yarataa, ɗaanotaako, ɓen won maa du'anaade. Ɓe inna honɗum? Allahumma ighfir lahu, Allah yaafo mo. Allahumma arhamhu, Allah yurme mo. Allahumma tubu alayhi, Allah mi torike ma jaɓa mo tuubuubuyee makko. Ko nii ɓe wowliranay ma, fodde hiɗa ka nder jaami'u, fodde salligii maa on bonaari, maa ɗum fodde a lorraari goɗɗo. Haray ko o du'a ɗoo ɓe won maa waɗande. Jooni non accaa o du'a ɗoo, pallitoɗaa tigi tigi on hara ko yahugol yaasi, fii waɗoygol ñoore, fii ndaarugol ko Allah yiɗaa yarlaaki, jentoyagol ko Allah yiɗaa yarlaaki. Iwaa ka moƴƴere, yahaa ka boni ɗoo. Tentinii non kadi ka lewru suumayee ɗoo. Ko ɓurata bonnude korkaaji meɗen ɗin foppu, yo Allah dandu, fewndo ɗoo ko o Facebook e jonnugol news. Allah no jarribori en enen Guinéen ɓen nde suumayee no ara o haray no woodi ko fewndi. Fewndo nde nganndi kadi événement ji fewndiiɗi ɗin ka meɗen Lagine e réseaux sociaux. Enen ko fii gouvernement on, kaa ko fii politicien, kaa ko fii ɗum ɗoo. Joɗɗaa ñallal ngal fof hara ko wowlugol ɗum. Ɓe laamotaako, ɓe lamminama, gooto e maɓɓe anndaama. Ko daragol ɗon tun sonkugol, mommine, mooɓane bakkaatu, tawata ko ɗum lantoyteɗaa yawmal qiyaama. Allah no inni, "Wa inna alaykum la hafizin, kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun." Hiɗon wondi e malaykaaɓe, ñaamataa, yarataa, ɗaanotaako, resataa. Kala ko waɗɗaa, hiɓe winndude. Hiɓe anndi denndaangal ko wonɗaa huuwude. Mooɓaa ɗon bakkaatuuji, yennaa oɗa, aybinaa oɗa, mo sikkuɗaa hiɗa añi on, hara ko on hettoyta moƴƴere maa nden foppu yawmal qiyaama. Ko ɗum woni hulɓinaade. Hara hiɗa gollana mo ɗon o annda. Imaamu Shaafi'i rahimahullahu ɓe maaki, wo sa ari a tawi goɗɗo himo ño'ama, ya yahu ka marché, soodoya complet ɓurɗo sattude on adda holtinaa mo. Wo sabu na maraa giɗo ɓuri on ɗon. Ko an o woni e gollande. Ko ɗum ɗon woni toɓɓere tataɓere nden, naafugol ngol woni, hoorugol ngol woni go'o, ɗiɗaɓun ɗum naafugol ngol, tammun ɗum kadi wakkiloo kadi haa gaynida e imaam. Naafuɗo on himo mari baraaji, kono naafuɗo on kadi haa gaynida e imaam himo mari baraaji kadi, ko oɗa kadi woni ko heɓata. Ɗo woni piiji tati ko ɗi heɓotoo ka nder suumayee. Man saama Ramadan imanan wa ihtisaban. Hara ɗa gomɗini, ɗa habbii baraaji ɗin kadi. Wo ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Hara yaafaama. Hadis ɗiɗaɓo on ɓe inni man qaama Ramadan, kala on dariiɗo naafi lewru suumayee. Tammun ɗum kadi ɓe addi kadi kala on naafiduɗo e imaamu on haa imaamu on gayni. Hattan sarafa. Haa tuma nde o gayni o. Fuɗɗo ɗon gayni ɗo. Ɗum ko neema moolanaaɗo. O yi'i ɓe ɓe Allah arsiki tawa waqtuuji ɗin jowi non fuu ɓe heɓay julde jamaa ka jaami'u, ɓe hiɓe nder neema. No woodi woɓɓe nder waqtuuji ɗin fof sabu golleeji, sabu occupation ji, no gasa gootum pet ɓe heɓata. Maa ɗiɗo yoni ko ɓe heɓata. Jooni non mo Allah arsiki juulugol waqtuuji ɗin jowi non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, wo yeetee lan si tawi caangol iloowol hino feƴƴiri e dambugal goɗɗo e mooɗon. Ka dambugal maa goy, a déplacetaako yahugol ton. Wo hara a loototo e ngol caangol iloowol ɗo ñande bee ñande nde laabi jowi. Wo ene tuundi luttay ka ɓanndu maa. Sahaabaaɓe inni, "Awa e lootaade e caangol iloowol ñande bee ñande laabi jowi, tuundi luttataa ka ɓanndu maa." Nelaaɗo maaki ko wano non neɗɗo juulayɗo waqtuuji ɗin jowi, ko non o laabirta e bakkaatu. Tentinii non si tawii kadi ka jaami'u. Tentinii non ka nder lewru suumayee ɗoo kadi. Tentinii non kadi hara ko julde jamaa kadi. Hay ko salligiɗaa ka maa kon tun, a anniike hiɗa yahude. Salligoɗaa haa moƴƴa. Kala teppere nde ƴettuɗaa, a montanaama bakkaatu. Sa wallii nde ndeya, a ɓantanaama darja, haa tuma nde hewtuɗaa. Hiɗa malayka no du'anaade ma, hiɗa yaafeede bakkaatuuji ma, haa hewta. Kono si tawii jooni a wonii kawtal jaami'u, hara ko a woni leetoowo, haray moƴƴaali. Wo la salata lil jaari l masjidi illa fil masjid. Kawtal juulirde, julde makko nden sellataa si wonaa ka juulirde. Ɓen immotooɓe ara juula ɗon, ko ɓe Alla manti, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti fii maɓɓe. Ɓe maaki honno, wo bashiril massa'ina ilal masajidi fi zulami bin nuri tammi yawmal qiyama. Wo weltinir dey ɓen seppay ɓe yaha ka juulirdaaji fii tottoygol farilla Alla on, wo no woodani ɓe annoora timmuɗo tis yawmal qiyama. Tuma daroyaa ka hoore siraate, fii lumboygol ngol, ko ɗon yi'ataa importance ko arayɗaa juulaa ka jaami'u kon julde jamaa. Fii honɗun? Sa arii gaa jooni, baraaji maa ɗin ko duubulte kon. Si tawi wonaa suumayee ko 27. Si tawi hara ko an tun ko baraaji hun gootun heɓataa. No gasa kun kadi hakke ko wonɗaa miijaade fii problème ji, hara hay hakkille maa ɗen deeƴataa e nder julde nden. Amma non sa arii ka jaami'u, Alla jaɓanay on julde mon nden sabu ndan, sabu piiji tati. Go'o, hawnaaki no gasa hara imaamu on ɓernde nden no laaɓi, o jaɓirana on sabu ko wonɗon ɓaawo makko kon. Si tawi ɗun non naa ɗun, no gasa juuluɓe ɓen fow no woodi ton gooto huloowo Alla hara ɓernde makko nden no laaɓi, Alla jaɓirana on sabu ɗun ɗon. Si tawi hinaa imaamu, hinaa ɓaawo ɓaawo hay e gooto, Alla inna mi jaɓiranii on sabu on fow mooɗon ko accituɗon haajuuji mon ɗon, arɗon mooɓondirɗon ka suudu an fii tottugol farilla an on. Haray no waɗɗii neɗɗo koɗaaɗo on nde o teddinta koɗiiɗo mo on. O jaɓirana ma sabu ɗun ɗon. Haray perdi waɗaali. Kono amma non si tawi tun ko immagol tun waɗa ɗon subbo e rubbo e continue a programme mun, haray moƴƴaali. Woodi mawɗo gooto wuurɗo duuɓi 60, ko nde wootere o woopi takbiratul ihram. Naa de julde nden fow, o woopi. Tawi ñande o maayata ko ɗun ɗon maapini mo. Ene ko honɗun o jokkunoo e aduna haa ɗun ɗon fuutii mo. Duuɓi 60 o woopaali julde jamaa. Ko o woopi kon ko naatugol mo hara o hewta ka dammugal o nana imaamu on inni ga Allahu Akbar. Fii honɗun kadi wonɗo ɓaawo imaamu ɗo haa imaamu inni Allahu Akbar ɓe habbiriri. E arɗo tawi imaamu on gaynii waɗde Allahu Akbar on, ɓe gaynii Faatiha, naa baraaji gootun ɓe jogii. Seede mun annditee ñalaande juma, no arduɗaa law woo, ko non baraaji ɗin ɗuuɗiri. Sa arii law, baraaji maa no fota wa ittuɗo ngelooba. Hikkitiiɗo ɗon on baraaji mun no fota wa ittuɗo nagge sadaka. Hikkitiiɗo ɗon on baraaji mun no fota wa ittuɗo dammol. Hikkitiiɗo ɗon on baraaji mun no fota wa ittuɗo gertogal. Hikkitiiɗo ɗon on baraaji mun no fota wa ittuɗo woofoonde. Aroyayɓe ɓen tawa imaamu on ƴawi hoore dow ga, ɓe aray ɓe tawa malaykaaɓe ɓen umbii kaydiiji mun ɗin fop, ɓe sowi ɗi, ɓe ari ɓe jooɗike. Nden ñande a winndaaka ka registre wonde ma juulno juma. En hinata non o juulaare juma, kono malaykaaɓe ɓen seeditanoytaako ma yawmal qiyaamati a juulno juma. Sabu retard on. Awa ɗaa kadi ardugol ngol law, no on tigi ardi o. Parce que sa ari law a woni yeeso kadi, ka safaaji yeesooji ga kadi, inna Allaha wa malaikatahu, Allah e malaykaaɓe makko ɓen, ko yeeso ga woni ko ɓe juulata. Ko ɗun ko ɓuri moƴƴude e saffeeji worɓe ɓen fow ko yeesooji ɗin. Ko ɓuri bonde e saffeeji worɓe ɓen fow ko ɓaawooji ɗin, ko ɓaawooji ɗin hikkondirta e rewɓe ɓen. Ko ɗun sonnaaɓe ɓen kamɓe ko contraire on. Ko ɓuri moƴƴude e saffeeji maɓɓe ɗin fow ko ɓaawooji ɗin. Ko ɓuri bonde e saffeeji sonnaaɓe ɓen fow ko yeesooji ɗin, ɓay ko yeesooji ɗin hikkondirta e worɓe. Jooni non, sa arii law, ko yaa wonu ka saffa yeeso, si wonaa hara ka réserva ɗoo fii imaamu ɓen e hunjiiɓe ɓen, e julnayɓe ɓen, e responsable ɓen, e mawɓe ɓen. Sa ko lutti ko wonu ka saffa yeeso, maa hikki ɗon ɗon, fii yahay ko ɗin baraaji ɗon. Ko nii baraaji ɗin ɗuuɗi. Wa akhiran, ko mi sakkitorta, walillahi utaqa'u minan naari wa dhalika fi kulli laylatin min layali Ramadan. Ñande bee ñande, ñande bee ñande, no woodi ɓe Alla rinɗinta e naatugol yiite jahannam. Hara inɗe maɓɓe ɗen yooriino ka liste, ɓee ɗoo ko yiite yahata. Ɓe waɗa dewal seeɗa nii tun, ɓe laɓɓinana Alla gokkun nii tun, ɓe waɗa moƴƴere hun gokkun nii tun, Alla itta ɓe ka liste yiite, ɓe watta ɓe ka liste aljanna. Ɗun non ñande bee ñande no woodi ɓen. Jooni non, sa wakkilike ñande bee ñande, a heɓay ɓen ɗon, a tawete ɓen. On anndi fii wano ko ɓura ɗaɓɓeede kon fow e lewru suumayee ko honɗun? Ko Laylatul Qadri. Jooni non, fii ya heɓu Laylatul Qadri, ila ñande ka fuɗɗii hanki fuɗɗoɗaa naafude. A naafay, a janngay Qur'aan, a jantoto innde Alla, a insinoto, a ittay sadaka, hiɗa hoorude, ɗa jokkude enɗan, ɗa ɗiggani neene e baaba, hiɗa wallitaade miskinɓe, kala ko annduɗaa moƴƴereeji ɗin ko fof hiɗa waɗude. Ñande bee ñande waɗiraa non haa suumayee on lannoya, hara a woofaali. Hara a heɓii Laylatul Qadri, kaa a heɓaali. Heɓi. Hay si tawii ko jemma, hara ko darɗe ɗiɗi pet. Hara ko darɗe ɗiɗi, kono ɗen ɗo woopa. Si tawii sullete jooni, masalan, fewndo ɗo sulleede haa 5 heures e seeɗa, waɗa réveil ma on 4 heures 30 ma 4 heures. Immoɗaa moƴƴintinoɗaa haa gayna heɓaa darɗe ɗiɗi ko ɓuri e fanɗude. Ma darɗe nayi. Ma ƴettaa heɓaa juzu gooto, ma hisbe gooto, ma senngo wooto Qur'aan janngaango. Gaynaa ɗun ɗon haa gaynaa yaha sulloɗaa haa gasa. Sa gaynii sulle, hara ko ɗun ɗon pet waɗɗaa e nder jemma on, jemma on o boniraali. Ko ɓuri e fanɗude e naafugol jemma ko darɗe ɗiɗi. Ko ɓuri e fanɗude. Hay si ko ɗen ɗon heɓuɗaa ñande bee ñande, ñande bee ñande, haa suumayee on lanna, a kontaama e wurnituɓe jemmaaji ɗin, a kontaama e naafuɓe jemma kadi. Ko ɓuri fanɗude kon, naa non fere sa heɓii ɓaawo imam ga jeetati, a yahoyi ka suudu kadi a heɓii jeetati, a wattii ɗon shafi e witre on hannde kadi, a heɓii senngo wooto Qur'aan janngaango, ma hisbe gooto, ma juzu gooto. Haray, masha Allah, a jooɗike ɗon a ƴettii jikirol ngol, astaghfirullah, sey ko laabi wuluure. Haray jemma on o moƴƴi. Haray o moƴƴi, a wurnitii jemma on, a tawaama e wurnituɓe jennaaji ɗi. Nden ñande rinɗinteeɓe ɓen, haray a tawaama e maɓɓe. Mi toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah rinɗin e naatugol yiite jahannama. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, ndu lewru ɗo, ndu tawri en hoore jam, en heɓi fuɗɗoode nden, yo Allah hollu en timmoode nden kadi. Kala Kala moƴƴereeji ko ɗaɓɓaa kon, ko watte e lewru suuma, yo Allah arsike en waɗugol. Allah arsike en kadi hara en waɗiray hara ko fii makko kadi, hara naa yiingo, naa nani nani. So o jaɓana en kadi, o marana en ka bonata ton, hara en bonnaali haa ñande tawoyɗen mo. Toriki Allah kala nawnuɓe maa nawniraaɓe, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal. Marɓe ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe, hiwa ɓe, ayna ɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii. Marɓe kaydiiji ɓe, yo Allah waɗ ɗi rewirɗi Allah. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe kaydiiji, waɗa ɗi rewirɗi Allah, danda en boneeji, yaafo en bakkaatuuji ko woni e nder muuɗum kon. Leydi meɗen ndin Lagine e denndaangal leyɗe julɓe ɓen fop, yo Allah waɗu leydi ndin hara ko doganteendi, wonaa dogeteendi. Ɓiɓɓe julɓe ɓen fop, yo Allah reenu, ayna ɓe, hiwa ɓe. Yo Allah fooli l'islam, ya rabbal alamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.